Afternoon. I was up before, actually, I thought. No, I was. Yes, I was. I was up this morning. I, I spoke to someone on the phone this morning. I don't remember who it was or what it was about. Did the deal go through? What? You got all your money? Yeah, they, they got, they finally, yes. I don't know how. Because they were never delivered. They haven't been delivered yet, right? DHL hasn't delivered them to the guy's warehouse, right? They're still in transit. They're still in transit to the guy's, to the guy's location, right? Before he has to start the FedEx. He really did have the cash in his house. He just didn't ship them out. So he shipped them out. On, he shipped them out this morning, I guess. Or maybe, I don't know. But FedEx, FedEx had it, FedEx had it, um, scanned it in this morning, so that was okay. Okay, we're live. Usually this shit doesn't die before this break. I didn't say that. That's you. To tell me. Oh, and through the, the material. I saw this from sugar, yeah? Yeah, yeah, this is from sugar and beer also from sugar. Take a picture, Rifki! Whoa! Here comes the prize! Here we got B and C. No, no. Why, what were they doing in the front? Why? Was that live? She said. Still nobody heard it. Fix the lighting? No, it's too bright. Way too bright. So are you from a company Yeah. or yourself? Did you do your 2018 tax returns? Packing sound. Because if you did your 2018 tax returns, you'll get the money. If you did your 2018, you're going to get your stimulus money next week. So you're going to get $2,000. So, I just need to do it, so you're not working, you're going to get $2,000. Yeah. Yeah, that's mine. I gotta get a new jacket. It's not cool. It's not cool. It's so good anymore. Last don't do anything. Dude, 25 bucks over here. Sell it on eBay. On eBay right now. Look, just go on the street. You could pay with, you could pay for toilet paper with masks. Oh, you can pay for, bro, for camera. No, that's Four, a four bedroom apartment. Pay my next month's rent with the toilet paper. No, you don't pay your rent. That's the thing. That's what more people do. They don't pay your rent. By the way, I don't know what you like something, rent, but then they're gonna charge you after. It's beautiful. They're gonna charge you after. Yeah, the, then the landlord lose money. You want me to get a video of this? Yeah, whatever. You know, a little. Inside here, it's prettier. Come here. Rifki, Rifki, come inside. Take a picture here. Rachel, come inside. Right here. Hey, hey, Rifki, quickly. Come, Rachel, it's She needs okay. to sit in her chair. It's okay, it's okay. Take a picture. Take a picture here. Yeah, right here, you can take a nice picture. See? That's an easy. תשימי לבד איתה, מה זה? Hello, hello. Okay, now Shoshi, mom, mom and daughter only. Shoshi. You, you guys had a good wedding. What's that? You want to take pictures here? Some pictures? Your video? Take pictures. What about pictures here? They don't take anything Are you classmates? This is for the live feed. Huh? Oh, that's, This is for the live feed. No, Rifki, you don't take anything. She's going into the business now. Another one. Okay, one second. Let's do one facing. Now that's a lot of camera. I'm also up to you. Yeah. Good. Where's mommy? Your mother-in-law. Right, it doesn't really matter. Mother-in-law, no, they're canceling stuff. No, wait, Carly, wait. Second, Carly. Give it to my friend. Ask her if she knows how to do a live on Instagram. Why not Facebook? Give it to the one in the red polka dot dress. Okay, ready? Wait. Look straight at me. You want a mask? Bring your mask. Wait, Carly out, Carly out, Carly out. Carly, if you want to do a live on Instagram. אני לא מוכנה צריכה לצאת איתה כל הזמן. כל הבנים שלו. מה אימא? מזל טוב. No, she doesn't want you to be next to her. Yeah? Yeah, just come around. That's all. Okay. Let's grab a picture with the color here. תמונה רגע, בואי, אמא, בואי. בסדר, אבל אני בעד, הכלה, רפי. בסדר. Can we just take a picture? We won't stand next to each other. My mother, I want a picture also. רפי קרש. בואי, בואי. אמא בואי. אמא בואי. אוקיי. אמא. Come a little bit to the right. So give her some space. אמא. Little bit here. תורידי את No, הדיוק. it's there. לא, זה. No, without. Little bit, little bit. תודה. יאללה, סבתא, בא מארץ ישראל במיוחד. וואו, איזה כיף, תודה סבתא שהגעת. מצוין, אוקיי, אני יכולה לשים בחזרה. Here, now you two, you want to... אמא בואי, אני ואת. רגע, רק לא יותר מדי קרבה, please. Picture. זה עולה כאן, זה עולה כאן. וואו, איזה תמונה. תגידי, תשימי את זה בחזרה בבקשה. 500 דולר תיקונים. עשינו לה את הזר הזה, עשינו את הזר, הלכתי לפה בחנות פרחים. אוקיי, מי עוד יש? לא, יאללה, מי עוד דבורלה? Come here, דבורלה. שיבה, שיבה משה, take a picture, so not enough time. Miss Connie. Come on, whoever's here. Yeah? You can take a nice picture this way with the this background, yeah? Nice picture. Don't let anybody stop first. Afterwards, though. Let me go. After. הייתי כבר איזה פעם. לא, אבל לא נורא, גם אני. The wedding is finished. תבואי לאוכל, בואי אין לאף אחד. Davey, this speaker. Oh, look at that. Davey. Oh, the chassan already there. Okay, I guess we have to start already. Now it's not it's your father. This is David. Davey. I'm waiting for you, Davey. Today's my first day out of the house since COVID. Hold on to this. Oh, yeah. As Chos and they will Melech V'Akal L'Malka. The Chos and is Baruch Hu. The is Knesset Yisrael. The sphere is as the influence of Malchus. The Chos is B'chinas Zah. And the Kala is B'chinas Malchus. Das is the Chadid the Kers Kal the Shav the Kabbalah. Was das the influence of Amshach Zah to Malchus? We say the from the Amshach is as Earth. Darf sein the Amshach Chitzoni is von Zah to Malchus. Was das ist was das ist nur B'chinas Makiv. Nach dem darf sein die Amshach Pnimis. As das ist the Seder in jeder Aschba von Mashpia zum Makabel, als erst darf sein die Umschach von Mashpia mit Bechinas Chitzonius Shalai zu der Bechinas Chitzonius von dem Makabel. Was durch dem werden es alle die Makabel zu sein Karev zu dem Madrega von dem Mashpia. Nach dem kann sein Makabel die Hamshach Pnimis von dem Mashpia. Und er bringt auf dem zwei Mishalim von die Aschba von einem Av zu Talmud und ein Vater, was spielt mit sein קליינע זון. ויש לומר אז די כוונה אין די משלים איז ניט נאר צו ברענגען דוגמאות צו די סדר ההמשכה, נאר אויך צו ערקלערן די גרויסע עילוי אין די ב' השפעות, אז אויך די השפעה חיצונית איז א דרגה נעלה יותר, ביז אז ס'איז דא אויך א עילוי לגבי די השפעה פנימית, ווייל די השפעה חיצונית איז בבחינת מקיף וואס איז העכער פון כלי המקבל, ומכל מקום איז עס נאר הקדמה צו די השפעה פנימית, ווייל דווקא דורך די השפעה פנימית איז מען דערגרייכט צו א עילוי נעלה יותר וואס איז העכער פון בחינת מקיף, און דאס איז על כל כבוד חופה וואס איז דא צוויי בחינות כבוד, כבוד חתן און כבוד כלה, און העכער פון דעם איז דא כבוד אמה, אבא וכבוד אמא. דורך דעם און דורך און דורך דעם איז די יחוד פון אבא ואמא און יחוד זון אז כאטש אז ביידע אז ביידע כבוד פון אבא כבוד אבא ואמא און כבוד זון איז בחינת מקיף מכל מקום איז ידוע אז דווקא דורך די יחוד זון וואס איז די יחוד פנימי איז נמשך איז נמשך עצם. והנה, די ערשטע משל פון השפעת רב השפעת רב צו תלמיד, והנה די ערשטע די ערשטע משל איז די השפעה פון רב פון א רב צו א תלמיד, אז די סדר השפעה איז ווי איז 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 כמו שאמרו רז"ל, דבקמא דפתח להו לרבנן אמר מילתא דבדיחותא ובטחו רבנן ולבסוף יתיב באימתא ופתח ופתח בשמעתא בשמעתא. וואס די מילתא דבדיחותא איז פאר די לימוד איז דאס נאר חיצונית, אבער די השפעה אבער די השפעה איז א הקדמה צו די השפעה פנימית פון פתח בשמעתא, ווייל דווקא דורך דעם ווערט פתיחת הלב והמח פון די תלמיד צו ווערן א כלי מקבל צו די השפעה פנימית, און והנה די מקור די מקור פון די משל. איז פון די מקור פון די משל איז פון די מיטעלע רבי אין תורת חיים, און תורת חיים איז ערקלערט דארטן אז די שורש ענין פון שחוק איז פון תענוג פשוט וואס איז בלתי מורכב, פון דעם איז פארשטאנדיג אז די שורש פון די מילתא דבדיחותא וואס איז תענוג פשוט איז העכער פון די השפעת השכל וואס קומט נאכדעם, וואס דאס איז א תענוג מורכב. אבער מכל מקום דאס איז נאר בחינת חיצוניות, און דורך די השפעה פנימית מען דערגרייכט צו א עילוי נעלה יותר. וענין הוא אז ביי תענוג פשוט גופא ס'דא ב' מדריגות, תענוג הפשוט המורגש און תענוג העצמי הבלתי מורגש, און דווקא דורך השפעה פנימית וואס די תלמיד איז מקבל בפנימיות מען דערגרייכט צו די תענוג עצמי הבלתי מורגש, דערפאר זאגן רז"ל ומתלמידי יותר מכולם. און די צווייטע משל איז פון א זון וואס וואס די פאטער וויל מיט אים שפילן פנים אל פנים, נאר די תינוק איז קליין און די פאטער דארף נידעריגן זיין הענט און אויפהויבן זיין קינד בכדי ער קען מיט אים שפילן בקירוב פנים אל פנים, אז די הגבהה פון די תינוק איז נאר ענין חיצוניות, חיצוני, און דאס איז נאר אן הקדמה צו די קירוב פנימי וואס קומט נאכדעם. והנה די מקור פון די משל איז פון אור התורה פון די מגיד, וואס דארט איז דא א הוספה וואס איז ניט געדרוקט אין די מאמר, אז די קטן שפילט מיט די בארד מיט זיין בארד, מיט די בארד פון זיין פאטער, ויש לומר אז דאס איז מרומז אז אין דעם איז מרומז די המשכת המקיף. וואס איז העכער פון השתלשלות וואס די זקן איז י"ג תיקוני דיקנא י"ג מידות הרחמים וואס זענען העכער פון השתלשלות, נאר מכל מקום ס'דא צו זיי א שייכות צו השתלשלות ווי עס שטייט זכור רחמיך וגומר כי מעולם המה. עס איז אויך דא אן ענין פון שערות וואס זענען נאר הארה, אבער דורך די השפעה פנימית וואס קומט נאכדעם איז נמשך עצם וואס איז העכער פון מקיף. על דרך זה איז בעבודה, אז די אנהויב פון עבודת האדם אין יעדער טאג איז עבודת התפילה ווי עס שטייט חלו לכם מן האדם אשר נשמה באפיו כי במה נחשב הוא, אל תקרי במה אלא במה. וביאר אדמו"ר הזקן ואדמו"ר. און די און די אלטע רבי און די רבי מהר"ש ערקלערן אז פאר דאווענען איז א מענטש ווי ווי א במה און תפילה איז מלשון התחברות אז דורך תפילה א מענטש איז פארבונדען מיט אלוקות. די סדר התפילה איז אז ערשט דארף זיין די קירוב כללי פון די המשכה חיצונית און נאכדעם ווערט די קירוב פנימי אז די אדם איז ווערט פארבונדען מיט אלוקות אין אן אופן וואס ער איז ממשיך אלוקות אין אלע עניניו הגשמיים. און מען וועט פארשטיין דאס וואס דורך דאווענען יעדער טאג אין די אנהויב פון טאג איז ווערט אין זיין יכולת צו פארבונדען אלע זיין עניינים גשמיים און מאכן זיי כלים של אלוקות, על פי ווי דער בעל שם טוב ערקלערט בענין איסור שאילת שלום קודם התפילה, וואס דאס איז על דרך וואס שטייט אין כתבי אריזל בענין זיי מכבד די אח הגדול שהוא מפני דרוחא הוא דשביק בגויה אז דער ערשטער זון האט די רוח האב מער פון די אנדערע קינדער, און די אנדערע קינדער נעמען די רוח האב פון די ערשטע זון, מצד די רוח פון די פאטער אין די אח הגדול, די אנדערע קינדער זענען מחויב צו זיין מכבד די אח הגדול ווי זיי זענען מחויב צו אין כבוד האב. וכמו כן איז בנוגע צו מחשבה דיבור ומעשה פון א מענטש יעדן טאג במשך כל היום אז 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 זיי אלע זענען זענען נמשך פון די די ערשטע דיבור און דערפאר דיבור און אויך מחשבה און מעשה די ערשטע דיבור מחשבה דיבור ומעשה פון א מענטש ווען ער שטייט אויף דארף זיין אין עבודת השם אז דורך דעם איז ער ממשיך קדושה אין אלע זיינע מחשבה דיבור און מעשה במשך די גאנצע טאג. והנה, דווקא דורך דעם אז די קירוב פנימי פון אז א קירוב פנימי צו אלוקות איז אין אן אופן וואס ער איז ממשיך אלוקות אין עניניו הגשמיים ביז אז אז זיי ווערן כלים צו אלוקות איז מען מגיע צו א צו איז איז מען מגיע צו א זייער הויכע דרגה ווי עס ווי עס איז באוואוסט בענין רב תבואות בכח שור. כמו כן יובן גם און כמו כן יובן. אויך אין די ענין פון המשכת ז"א צו מלכות יחוד ז"ון, אז די סדר אין דעם איז אז ערשט דארף זיין המשכה די המשכה חיצונית און נאכדעם די המשכה די המשכה פנימית, אז אויך די המשכה חיצונית איז המשכה נעלה ביותר וואס איז בחינת מקיף מקיף וואס איז העכער פון השתלשלות און פון השתלשלות פון כלים, אבער מכל מקום די המשכה איז בחינת חיצונית. וואס איז נאר הארה, מה שאין כן דורך די המשכה פנימית איז מתקבל די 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 איז מתקבל די מלכות אין איר פנים אין איר פנימיות, און ער דערגרייכט צו און ער דערגרייכט למעלה יותר העכער פון מקיף. והענין הוא אז די שורש פון מלכות איז העכער פון שורש פון ז"א, אז די שורש פון ז"א איז חיצוניות הכתר, און די שורש פון מלכות איז פנימיות הכתר. אז כאטש אויך ז"א ביי ז"א עס שטייט ז"א בעתיקא אחיד בתליא איז באוואוסט אז די כוונה אין דעם איז ניט אויף עתיק ממש נאר חיצוניות עתיק, מה שאין כן שורש המלכות, די שורש פון מלכות איז בפנימיות עתיק. מכל מקום מצד די ירידה למטה איז דער שורש בהעלם. און די גילוי פון די שורש המלכות איז דורך ז"א דווקא, און דווקא דורך דעם גופא. ספירת המלכות ווערט נתעלה להעכער פון ז"א, און דאס איז די ענין פון די סדר המשכה, אז ערשט דארף זיין די המשכה פון ז"א צו מלכות אין אן אופן וואס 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 עס איז געפילט א ענין פון ז"א וואס איז העכער פון מלכות. אבער מכל מקום, וויבאלד אז די המשכה איז מצד ז"א, עס האט א שייכות צו השתלשלות, דווקא דורך די המשכה פנימית וואס איז מתקבל מלכות, דווקא דורך די המשכה פנימית איז מלכות מתקבל בפנימיותה. הרי וויבאלד אז די המשכה איז מצד מלכות, די מעלה פון מלכות, איז מען דערגרייכט דורך דעם צו די שורש המלכות וואס איז העכער פון די שורש פון ז"א, ביז אז מלכות איז משפיע צו ז"א, אשת חיל עטרת בעלה. יש לומר, דאס איז אויך די ביאור אין דעם. ער ברענגט אין די אין אנהייב פון די פון די מאמר די ב' קצוות די צוויי קצוות אין ענין פון שבת, שבת איז איז גערופן מלכה וואס איז ספירת המלכות וואס איז נידריגער פון אלע ספירות און איז מקבל פון זיי, ווי עס שטייט סיהרא לית ליה מגרמיה כלום, ולאידך הרי כולהו יומין מתברכין מן השבת, אלע טעג זענען געבענטשט פון שבת, היינו אז ניט נאר שבת איז מער הייליג פון אלע טעג, נאר אויך איז ער משפיע פון זיי, איז ער משפיע אין זיי. אך הענין הוא, אז זיבן טעג פון די וואך זענען שבעת ימי הבנין, אז די זעקס, אז די ששת ימי החול זענען אין ז"א, ווי עס שטייט ששת ימים עשה הוי' את השמים ואת הארץ, ווי עס שטייט אין זוהר כל יומא ויומא עביד עבידתיה, און שבת איז מלכות. ולכן מצד דעם וואס מלכות איז ירדה למטה, בפרט מצד די ירידה צו בי"ע, איז שבת מקבל, איז שבת מלכות מקבל פון ששת ימי החול ז"א, איז דאס די ענין פון עבודת הבירורים פון ששת ימי החול, אמנם נאכדעם און דורך די עבודה ווערט שבת ווערט אן עליה אין שבת אין מלכות העכער פון בי"ע ביז אן עליה אן עליה צו איר שורש און מקור, דעמאלט עס ווערט העכער פון ז"א ביז אז אז עס ווערט משפיע צו אלע צו די ששת ימי החול וואס וואס מיניה מתברכין כולהו יומין. דאס איז לכה דודי לקראת כלה בחינת שבת מקבלה וואס דאס איז בקשת נשמות ישראל. אז ס'זאל זיין די המשכה פון ז"א צו מלכות, אז אן די אנהייב פון המשכה איז לכה דודי לקראת כלה הליכה בלבד נאר גיין, און דורך דעם איז פני שבת מקבל, וואס איז המשכה פנימית פני שבת, וואס איז נתגלה בחינת די בחינה פנימית פון מלכות, ביז ביז צו ווי עס ביז ווי עס איז ווי עס איז געווען מושרש אין עתיק. ולכן נקבלה איז לשון רבים, אז אויך ז"א איז מקבל פון מלכות, אשת חיל עטרת בעלה, און אזוי ווי עס איז למעלה ביי ז"א און מלכות, על דרך זה איז אין יעדער משפיע ומקבל, אז דא אז דורך די מקבל איז ניט יותר מן די משפיע ומתלמידו יותר מכולם, ובפרט בחתן וכלה למטה, ביי א חתן וכלה אונטן. דווקא דורך די המשכה פנימית איז איז אשת חיל עטרת בעלה והכל היה מן העפר, וואס דווקא דורך דעם איז נמשך די כח פון אין סוף בדור ישרים יברך בבנים ובני בנים עוסקים בתורה ומצוות. ביידע ביידע קאפיס? איז דא צוויי קאפיס פון דעם? מיין נאכט האט מיר געגעבן צוויי קאפיס, ניין? ביידע. אקעי. אקעי, סאו מעיבי יו קען ראן אווער און ברינג די תנאים. זינג די ניגונים. זינג די ניגונים. Before they go, let's make sure that Try. I don't know how to make it. I have this thing from last night. Take it off Mazel tov. ברוך השם. She has it. Actually motivated me to come actually. Everything okay? And I was like, no, I have to go. Do you have that? I sent it to her. You want to take a picture of That's up to you. What about the Micha. It's dead right now. I have to work also. I'm just a wife here, not the Yeah, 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 yeah. פעטער פון די כלה הרב פאפאק איז מכובד מיט ליינען די תנאים. בעזרת השם יתברך למזל טוב יעלה ויצמח כגן רטוב מצא אישה ומצא טוב ויפה כסם מהשם הטוב אלו ראשי הפרקים בעזרת השם שחקים שדברו ורותני ושתביהם בני שני הצדדים היינו מצד אחד הנכבד ומפורסם וכו' וכו' חיים דוד שיחיה בן רבי יהושע זלמן שיחיה אויב מצד החתן רבי שלום דובער שיחיה בן רבי יהושע זלמן שיחיה מצד השני הנכבד המפורסם רבי יודא דוד שיחיה בן רבי הלל אויב מצד בתו הכלה המהוללה רבקה שתחיה בת רבי יודא דוד שיחיה הרי שדבר הרי הוא החתן הנ"ל איסר למזל טוב את הכלה הנ"ל בחופה וקידושין כדת משה וישראל ואל יבריחו ויעלימו לא זו מזו ולא זו מזה וישלטו בנכסיהם שווה בשווה ויגורון ביניהם באהבה וחיבה ארך כל ארץ. רעו הנכבד והמפורסם וכו' ר' חיים דוד שיחיה, אוהב מצד החתן הנ"ל התחייב את עצמו ליתן מתנות לחתן הנ"ל, מתנות לכלה הנ"ל ובגדים לחתן הנ"ל כמנהג הנגידים המפורסמים. רעו הנכבד המפורסם וכו' ר' יודא דוד שיחיה הנ"ל הגימד מצד בתו הכלה הנ"ל התחייב את עצמו ליתן נדן לבתו הכלה הנ"ל, מתנות לחתן הנ"ל ובגדים לבתו הכלה הנ"ל כמנהג הנגידים המפורסמים. ברצונו תחיה אם ירצה השם בשעה טובה ומוצלחת בזמן ומקום כפי שיצא בשני הצדדים. ירושלים הקודש תיבנה ותיכונן רב חזן שלוש כזמר וחצוין מטעם מועצת צריפין ורדידין טלית וקיטל גנוב ומחמת וכו'. הרב קפלן מצד החתן רבי לוי יצחק שיחיה בן רבי יהושע זלמן שיחיה, הרב קפלן מצד הכלה רבי ישראל שיחיה בן רבי ברוך עקיבא. הצדדים הנ"ל מחויבים לפצות הרעבים הקבלנים הנ"ל שלא יגיעו להם שום היזק וגרם היזק. קניינם מן הצדדים מן הרעבים קבלנים מן החתן וכלה הנ"ל על כל הוא דקסים ודקשל ומנה דקשל למקנה תקנה בי הכל שרי וקיים כי הנ"ל נעשה בזקיעת כף ובקניין כאמור אגב סעודה בכל אופן היותר מועיל על פי דת ותורתנו הקדושה בנוהג כספר תנאים ראשונים ונהגינן בישראל לפנינו עדים. היום היום יום חמישי בשבת יום אחד לחודש ניסן של 5780 ליצירה ובאנו על החוסטים יום הנ"ל שנה הנ"ל פה ברוקלין ניו יארק נאום חיים יהושע בן יוסף יצחק משפחת סימפסון עד' נאום מנחם מענדל משלום משפחת גוטמאן עד'. He said that somebody said that she Okay, let her go. Yeah. Let her come. We're gonna do the rest now. בואי בואי. אני רוצה... אבל לא One, two, three, The Rav is here. Ask you, ask you. Kann das sein, die ganze Tag. Also geht nicht. Ich fahre da. The truth is, it's the only place that we don't do this because we go to 70 and so that's why we don't go with the candles. It's different. We should go to Balak with candles. And then you've got all in this area together. So what you're going to do first, get you dressed. Then you're going to go over to the deck, to the deck's tower. But then, go straight to the platform. Okay? Where is your Yeah. Could be the ganze Corona is not So, uh, Yassi, Could be the ganze Corona is not to the back, what? Get, Okay, let's go get dressed. get dressed first. I gave it to some. Thing, Joe. You're gonna get dressed in two garages On the over. right side of the car. Excuse me, whatever you're posting is all going on COL because everyone. I posted it for the Chassan's brother. It's not my responsibility after that. But now, He said right in the, yeah. I guess starting from here. coat. He has the coat. Hill has the coat. She has oh the coat. Oh, you want me to get Hill, it? ha- yeah, Hill, Hill. Should I get the Yeah, you coat? have to get it. Yeah, You have to get it. Go get the coat. Now somebody go get it. Thank you. Hi, Mazel Tov Mendy. Thank you, thank you very much. This is the chassan. Thank you very much. Yeah, what are the winning lottery numbers for this week? No. Oh, knock on the door. Yeah, thank you. If you need it. No, you don't do anything. You don't do anything. Kannst du mal aufnehmen und sagen, ja, hoch. This goes on top of the kittel. I just, do I do the event? Yeah, yeah, one second. Do you have a phone? Okay. Do I do both them? Do I do him? I only have a life of your father. My father will. Put it on the table. Oh, all right. Ah, Okay, stop. You are mitzad hachassan. Open up his kapata and take off his kapata. You are righty or lefty? Righty. You take off the left arm first. You pull from and put on the Lucius. One minute, we'll get to, we're gonna get to that in a moment. One minute, we're gonna get to that in a moment. Change this, you make a walk. Just put it over the chair. Do you have anything at all in your pockets? Any items of Yes. value? Give it to your brother. The ring. Which ring is this? Both rings? Any other items of value? Keys? Anything at all? Now these tzitzis that you I just put them on you just put them on this morning or this afternoon. this afternoon. Did you make a bracha on these did new not. tzitzis? So take the tzitzis, make a bracha. Tomorrow you make a bracha on your tal's gadol. Today you make a bracha on. What do I say? Vayidaber. Okay, take your time, take your time. Hello. No, not yet. So we're getting dressed, then we're going to go with lift to the Gedächtnis, then we're going to go to the. Um, my father. Yeah. What's the name? Amazing. He's gonna be too happy to go after the ball, right? Yeah, yeah. Right foot over here, put it up. I Yeah, untie, untie his. Oh, we can't see anything. and I should just tuck them in or Tuck something? it in. Tuck both laces in. Shiny, huh? Yeah. Both I'll on the close inside. it up like this. Both on the inside. Then the left shoe. Left foot. I'm not going anywhere. Next one. Look at that. It's, it's a clip-on bend. Clip on his phone. A clip-on, clip-on bend is fine. okay. You're going to take off the cufflinks also in a moment. Just one thing. No, do it on the inside. This is live? Not the outside. I'm doing it on the Yeah. You see him tying his shoe? Inside, as in like inside of my People want to see it. facing inwards. Do it on the inside. So it's nice. You didn't care to see. So you just say bracha on the soul or something? Yeah, and then whatever you say. It's pretty nice though. There we go, good. It's nice. Take off his cufflinks, Lighting's pretty good please. here. Put them in your pocket. I love the, the little backyard. I love the tree. Look at the tree. Oh, I see. The sun with the sky and the I'm not gonna lie, it's looking at the toilet. Yeah, yeah, it's insane. it's gorgeous. Okay. Okay. People watch this. huh? The super guardian of the Rebbe here. Is One this of live you, now? Everything is live. The whole world is watching this. Almost the whole world. Okay. Except China. You are Mitzad HaChassan. Yes. So take this and tie it here. Put, close your cuff, your thing, and put your right arm in first. Does that count? Does he finish it or I do the whole thing? One person at a time, put one beggar. Just wear this shirt just to keep Okay. גארטל יעצט? גארטל איז אן די גארטל? זיידע. Tuck it in on the side without making any Like this. Okay, now we bench the chassan. Where did your brother go? Put the back on? Say again? You want to put the butter back on? Cook? Lady. Lady. Lady Lavner. Lady Lavner. Bench the chassan. Bracha brichas Vaydaber, Brechecha, B'Samel, and then benching from your heart, from your father, from the family, just benching. Zayda. Amen. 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 Okay, put his coat on. This we live here, yeah? This we live here. Okay, so I go on the right and you go on the left. And check if they're ready. Ready? You the pipe? He's playing the thing, so Oh. I just want to shut off my speaker. Reaching over. See, it's that interesting. That's how it's It's playing by the like It's a little bit funny, you know? Yeah, but like, it's a wedding, you know? No, but like maybe just classic, just, you know? distribute from here, yeah? So you managed to have a big Live. Huh? Live. Where to? YouTube, YouTube. They're watching. 1 second. I like it 1 second. Let me wait. 45 seconds. Hmm? About, literally. Until it is listen. Okay, Shalf, you want to play the Alter Rebbe's Niggin now? You want to stop playing the Alter Rebbe's Niggin? Yeah, He's doing it, he's doing it, he's doing it, he's doing it, he's doing it. Oh, now I saw it. You're doing it? That's late. Yeah, very late. Just went live. Still waiting, still waiting. Still Who is the MC over here? Ah, Yeshua. Yeah. You need for Chazan. Put a little thing. Chaim Simpson, Mechubed mit Baruch Baruch haba mi hadir al hakol mi Baruch al hakol mi gadol al hakol mi dabul al hakol O Yevarei, O Yevarei, O Yevarei, O Yevarei, O Yevarei, Es Chasan, V'es Hakala. Kriyas Michtav Bracha, Kavay Kedushas Adonenu, Mereinu Rabbeinu. Baruch Hashem, Brooklyn, New York, Shalom Uvracha, V'mayne lo'edam v'kviyas zman chasunasa. Hineni bazel abia berchasi berchas mazel tov, mazel tov, v'shetiyah b'shah teva mutzlachas, v'yivnu bayis b'Yisrael, binyan aliyad, al yisod ha'Torah v'hamitzvah, kefi she'im u'orim b'moyer she'b'Torah, zohi Torahs ha'Chasidus, v'birchas mazel tov, mazel tov, und der Rebbe Melech HaMoshiach Chsive. Mit dem Minhag is, as mis machriz Yechi Adineinu Mereinu Rabbeinu Melech HaMoshiach Leilam Voed. Yechi Adineinu Mereinu Rabbeinu Melech HaMoshiach Leilam Voed. Yechi Adineinu Mereinu Rabbeinu Melech HaMoshiach Leilam Voed. In English, wird man hören, der Tate von Chossen, Nimer Hakim, was wird er sagen für uns auf Englisch? How's he going to? On video, on call. Time. Hey, could you put one second, one second, one second, one second. Okay, start from the beginning, okay? Ready? יא. Go ahead. Let me know. There's nothing here. It's not, I can't see. Baruch Hashem. Baruch Hashem. Can you hear me? Yes. Loud and clear, go ahead. Baruch Hashem, Brooklyn, New York. Shalom Uvracha. To the young man who is accomplished and a chassid, a man who fears Hashem, pleasant and gracious, and his bride, may you be well. Greetings and blessings in response to the notification that the date of your wedding has been set for Rosh Chodesh Nisan. I would like to convey my blessings. Mazel Tov, Mazel Tov. May your wedding be held in a good and auspicious hour, and may you build a Jewish home and eternal structure on the foundations of the Torah and its mitzvahs, as they are illuminated by the light of Torah, namely the teachings of Hasidus. With brachas of Mazel Tov, Mazel Tov, the Rebbe Melech HaMashiach's signature. Amen. Amen. יא. ידיד המשפחה, הרב כהן איז מכובד בברכת כהנים. Yossi? Yossi, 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 we better פאר דיר פאר ברכת כהנים. Yeah, Rebbe, yeah, אמן. עדי קידושין, הרב חיים בראנער, תושב השכונה, ר' מענדל ראטמאן, א חבר פון דעם חתן. עדי קידושין האט מכריז געווען. סידור קידושין איז מען מכבד הרב יענקל אזדעבער דער זון פון דעם מרא דאתרא הרב אזדעבער שליט"א פון אונזערע שכונה קיין ציבור השם יתברך. You're 1-8, who's the other eight? You have two eight and one. It's yours. You bought it? You bought it? Oh, I'm mixing it. You bought it? All right, spread out, spread out, spread out. This week is not perfect, this makes sense. Okay. You have the brachas? You need brachas, Say again? The back. I'm going to give you more plastic cups. Huh? I'm going to give you plastic cups. After the Rav makes the brachas, he's going to pour into your cups, and you're going to give the chassan, you're going to give the kala. האט ער געהייסן גבריאל מאיר? ווי האט זי געהייסן? רבקה. חתן and כלה, I'm going to be mentioning both brachas, so they can't answer from the Shnei, just by me, so you're not going to say one bracha or a bracha. Okay? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על עריות ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. אמן. Give the chassan to the מקודשת לי, טבעת זו, דעת משה. קריאת הכתובה איז מען מכבד זיידע פון כלה, הרב נחמן האלצבערג דער טאטע פון די קדושים הרב דניאל נח זוגתו רבקה השם יקום דמם מיט קריאת הכתובה. יא, זיידע. חמישי בשבת יום אחד בחודש ניסן שנת 5708, לבריאת העולם למנין שלום מוין כאן מאסר ברוקלין ניו יארק, איך שהבחור ר' שלום דוב בער שיחיה בן ר' שמעון זלמן שיחיה, אמר לה דב צור דרבקה תחיה בת ר' יהודה דוד. ממילא לערנט כדת משה וישראל בהנאה אף והעיקר ועושים והפרנס ישמחו לכו כי הלכות גופין יודעין מפלחין ומקורין וזונים ומפרנסים לנשיהם וקושטא ויביני לחים לא יפסולו כסף זוזי מהטל וחוזי לחים דרייסים וזונצייכי וכסוסייכי וסיפוקייכי ונהלוסייכי כאורך כל הארץ תביעס מורח רבקה תחיה פסולתא דא ואמס ליה לאנטי ודון נדוניא דנונס ליה מבי אבוה בין כסף בין זהב בין תכשיטין בין מנה בין לבושין בשמשא דירו ובשימושא דארעא הכל קיבל עליו ר' שלום דוב בער שיחיה חתן דנן במסכת כסף צרוף וצבי ר' שלום דוב בער שיחיה חתן דנן והוסיף ליה מדיליה עוד מאה זקוקין כסף צרוף ואחרים כנגדם סך הכל מאתים זקוקין כסף צרוף. וכך אמר ר' שלום דוב בער שיחיה חתן דנן אחראי שטר כתובתה דא נדוניא דן בתוספתא דקיבלת עלי אבל ירתי בתראי להתפרע מכל שאר נכסי וקניינין דאית לי תחות כל שמיא דקני דאתי דנא למקני נכסין דאית להון אחריות ודלית להון אחריות כולהו אחראים והרבעים נפרע מינן שטר כתובתה דנדוניא דן ותוספתא דמיניה ואפילו מבלי ומדלקה ספוי בחיי ובתר דחיי מן יומא דינן ולן ואחריות וחומר שטר כתובה זו דא נדוניא דן בתוספתא דקיבל עליו ר' שלום דוב בער שיחיה חתן דנן כחומר כל שטרי כתובות ותוספת. דנוהגין בבני ישראל עשוין כדברי חכמינו ז"ל, לא כאסמכתא ולא כתופסי שטרי וקניינים, ר' שלום דוב בער שיחיה ור' יהושע זלמן שיחיה חתן דננא מרת רבקה תחיה בת ר' יודא דוד שיחיה, סולתא דעל כל מה דכתוב ומפורש להלן במנא דחשיב דמיקנייא ביה, הכל שריר וקיים נהום. חיים יהושע בר' יוסף יצחק, משפחת סימפסאן, נאום מנחם מענדל בן שלמה משפחת גוטמאן איידל. אף על פי עס איז נישט נהוג אינמיטן א חופה צו זאגן אפאר ווערטער, אבער איך וויל ממש, דאס איז א עת רצון שטייט לעבן רבי'ן, מיר זענען אלע אייניקלעך און גאר אסאך קדושי עליון פון ר' מיכל'ע זלאטשובער ר' גרשון קיטובער ר' פסח יונדער ר' מיכל'ע זלאטשובער ר' ברוך מ'מעזשביזש בעל שם טוב כמה וכמה פעמים, דאס איז א רגע פון מורא'דיג מורא'דיגע מדריגה וואו מ'קען שטיין יעצט, אשר על כן אזוי ווי כלל ישראל איז דאך אין א עת צרה וואס איך ווייס נישט צו ס'איז אמאל געווען אזא עת צרה, און ס'איז א זמן און א שמחה וואס אלע עלטערן קומען דא. און בפרט מיין זון הרב גבריאל נח שנהרג על קידוש השם צוזאמען מיט זיין רעבעצן רבקי איז דאך אויך דא מיט אונז צוזאמען, איז דאך א דבר פשוט אז יעצט איז דער זמן צו רייסן די הימלען, זאגן דעם רבונו של עולם עד מתי, יעצט איז דער זמן וואס עס ווען גענוג אנגעקומען עס זאל זיין די גאולה האמיתית והשלימה און אלע וואס דארפן רפואות זאלן מיד ווערן געזונט און ארויסגיין פון דעם, עס זאל מער נישט זיין, זאל זיך אפשטעלן די מגיפה רחמנא ליצלן, און תיכף מיד זאל מען זען דעם רעבן בעיני בשר ודם צוזאמען מיטן בית המקדש השלישי תיכף מיד ממש תוך כדי דיבור. אמן. Okay, who were you giving for the Sheva Brachos? Okay, is it? Okay. Where's the You have the brachos or not? Do you want me to give mine? Yeah. You're holding the back, man. Oh. Okay, who is doing the brachas? You're doing the first three brachas? Yeah. Okay. די ערשטע דריי ברכות איז מכובד ר' לוי יצחק אין נאמען פון זיין טאטע רבי יהושע זלמן די ברודער פון חתן. Come on to the hook. Four. He's doing one, one, one and two. I think you're doing 14. No, no, no. Oh, I start with the Gaffney, yeah, three, and I can hear you from here. Yeah. Come under the chuppah and turn around. Mind the way. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתקין לו ממנו בנין עדי עד ברוך אתה אדוני יוצר האדם. אמן. שש תשיש ותביא להכרה וקיבוץ בניה לתוכה בשמחה ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה אמן. שמח תשמח עם האהובים כי שמח יצירך בגן עדן מקדם ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה גילה רינה דיצה וחדווה אהבה ואחווה שלום ורעות מהרה אדוני אלוהינו ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים קול ששון וקול שמחה קול חתן וקול כלה קול מצהלות חתנים מחופתם ונערים מבשתי נגינתם ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה. אמן. rest, you don't drink. With the heel. Heel, with the heel. Mazel Tov! People hate it in general. What? Oh, yeah, okay. Excuse me. וואס איז צימער נישט דא? ניין, עס דארף מען אנגיין. דא נעמט נאר די זאכן דא, די מאנטל זאכן, די קאפאטע וואס דא געלאזט. גיין צו די שטוב פון קארל. Mazel tov, thank you. I'm gonna be the photographer here. Third photographer. I'm the third photographer. I'm hired all the way from Yeah. Canada. Yeah. You do your thing. Alright, so you got it from here, right? Uh, yeah, you guys. Can you edit the raws too? Yeah, why not? Now we want to wait That's for me. I don't want anyone else in my house. Wait, but they want pictures. What is that? They want pictures. We need a photographer. Well, I'm a photographer in my house. No, I'm serious. I have a nine-year-old woman living in my house. It's not Only, the, only essential people. I'm not And the coming one in, I'm not photographer. coming in. There is no need to. I'm just You don't gonna. want to take a picture of it? Okay, fine. Yeah, We can do it right here. exactly. Just here. I just, yeah. Um, please, only essential people. I have a nine-year-old mother in my house, and I really don't want to. No, if you're an aide, obviously, essential people only. Yay!